Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe. Ni. Bak teuôt lakoe nyoe empat ego. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua. Brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Yon, ya balot. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Meunyoe meunan, yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, tapeubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian. Nama iték meulangue uju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, kaseb nyan atau nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudè. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak kimat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto, rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alèh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumiké peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé. Lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alèh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jauh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, "wa in kana harraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat geukheun wa in kana harraman, nyoe hareuem ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu. Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuring that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe cerita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Ah, jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun kan? Na deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe. Karena padé grob geude bateueng, tapinah tatarék ngon sadeueb. Sap, sap. Bak tapinah nyan curup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue? Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana harraman, ata hareuem nyan neupahaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana harraman. Bèk sampai wa in kana harraman itu nyoe sadeup-sadeup lam blang gob dah na poi. Wa in kana harraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watèe tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusinyan alasan lôn bi keu alasan Maulud, na ilop lam ulèe. Meunyoe han ilop kupeugah lom leubeh. Ha, meusina ureueng peugah hanjeuet cit khauri Maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Ha, beda peulen teuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri Maulud? Alèh nyan peue tujuan Maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureueng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagèe Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagèe geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi haloh that-that. Haloh that-that ikot. Meusti bunoe na geupeugah lé contoh lé ureueng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe Teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab bunoe Nabi Teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat. Canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watèe terjadi perang Uhud. Maka watèe neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagèe nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watèe taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watèe nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bèk treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bèk treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watèe trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, puap prup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe Teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watèe teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe Teungku, le that-that watèe geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watèe nyan keuseumpatan musoh eu lagèe nyan hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong hingga kafir mengeupong orang Islam. Meujipeutimbak nyan keu sampai 80 droe maté ureueng Islam watèe nyan. Hinoe keu terbukti Teungku bahwa ureueng Islam payah that patéh peumimpin. Ha, ni. Dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureueng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureueng lagèe nyan keujadian ku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat sagai, Allah, hidup, hidup, hidup. Dua uroe teuk, peumimpin itu nak. Watèe le péng sagai pan, meunan hana péng Teungku. Brat lom teumeunak, tadhôt peusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya nyoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watèe nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan nabi. Iteumeung poh nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa nabi ka meuninggal, ureueng Islam brat lom goyang. Sampai geucok nabi lé Abu Bakar, geupuplueng nabi Teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh Teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watèe lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watèe lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watèe lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak nabi lé Abu Bakar. Nyan duek seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watèe sabe-sabe perang, kafé meupikiran. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra basa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureueng Islam. Ureueng Islam pih na geutheun kafé. Nah. Ibeudôh keumandan kafé ijak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Nah. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad, nyoe basa geutanyoe geuseuôt Nabi empat lôn. Lôn keumandan kafir Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn keumandan ureueng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Han ék tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe han ék tamuprang, tapiôh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bèk lé muprang. Muhammad, tapeugöt seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watèe piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoe U. Watèe yue piôh, MOU. Nyoe lhèe soe U, oh. Ah, watèe tatanyong, hana meusoe U. Geuseuôt lé ureueng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyue, mandum hana U." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watèe nyan, watèe ka pakat damé, geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bèk lé tamuprang, jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bèk lé taprang kamoe, tatukar tawanan Muhammad." "Kiban tukar?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureueng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet?" Sahabat Nabi watèe geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureueng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureueng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom, nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih meupikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureueng Islam ilèe, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet, itôh keumandan kafé. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Ah, meunyoe meunan peuleueh ureueng Islam 10 droe. Peuleueh teuk ureueng Islam 10 droe, sa watèe peuleueh lé kafé, nyoe dak basateuh buka peunjara ureueng Islam, brrr, geuplueng keudeh lam uma. Jak lapor bak ureueng Islam laén, "Geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok lah lam punggong dijulok." Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureueng Islam watèe jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureueng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh Teungku, ihôi bos droe, keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe, peugah, peugah, peugah laju." "Bèk lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watèe trok keunoe, bèk inong kadang." "Bos, neudeungoe ilèe. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos. Pakon? Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos. Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Sinan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galai tu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureueng-ureueng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureueng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureueng maté deuh awaknyan. Soe nyang bantu? Ureueng Islam. Ureueng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa, jitimbak, macam ipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong, hana ituho plueng. Ureueng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, ban saboh nyan itot dan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureueng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha ni. Nyan dub gét ureueng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe, "Keumandan rat deh teudong teuha haba." Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée thot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan rat deh, "Muhammad, ka seb hana tuka lé." Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that. Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh, teungku, nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe, teungku, keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon barokon sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureueng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tameulhô, gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, kah peue partai? Ulôn tuan Golkar, silakan tamong syurga. Masalah sok bajée, peue keuh di donya? Ureueng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bak geudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geutanyoe. Bajée. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh golom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôp, pluek nyoe geutôp bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan cok. Bajée jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bék nyang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neueu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palée, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin ku nyoe ka ipreh kée tambah kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe golom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukai lé. Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussa'adah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang jiteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik lôn. Ka jeuet keu geuchik, awaknyan ka jeuet keu geuchik lôn, dah biasa. Ureuëng-ureuëng inong, aneuk-aneuk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silawai. Kan? Lôn ikira GAM lé teuntra, Teungku. Ikheun kamu juga agam. Lôn ikira agam, tapi bak watée trok lam kawan awak agam, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Ha? Nyoe kon beungéh lôn keu awak agam. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe, aku silak jak keurong. Cuman bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idang meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng di ku dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Malah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bèk neuék lé watèe teungoh ikop watèe lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dub nan lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông, meuseujid nyang pang Teungku Imum teuh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dub nan lôn peubuet u Aceh, lôn hana ikira bansa Aceh, kadang barô ikira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujieb meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan sapeue bak that geuceurita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neueu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue na. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan icu-meucu. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée na peugah tanyoe, meucu-meucu na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue na, trok bak silop, imeulasah geudoh, peue na. Meunyoe geudoh silop, na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah, geudoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong, bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong. Tapi meunyoe patong, dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neueu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibir raya. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan, nyan geulôb malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neueu teuk uroe nyoe bibir raya peudong patong, peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam trok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab, peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah? U bibir raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, contoh. Iluwa kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Ah, tapi ubena ureuëng neu nyang trok malam nyoe nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluwa kolor meulaya? Teukeudi na meudua droe lam kawan karena lillah apa geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meuti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja, na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè u likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tibak. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Tiga kuhirup lampông manok teungoh ko. Igak lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng, keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah iseumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat hana gét, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak ngon timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M kana awak ijih 1 M lakée. 1 M nang isandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nunggu nyang keujeuet maté cit. Adak meu M dua ilakée, berarti M dua main-main, mati main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beureunon pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Teubai lôn ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyan pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé limong blaih mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak hawa taneuk rak keu ban taeu lak keu la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong tanyoe, inoe phép kudeh raya, teuta-eu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk eu nyang mandum kok jai ureueng inong malam nyoe sineuk peuriksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab pula kagak bidong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata nangku nyoe kan, bak binéh mata nyoe sab ipakèk ceulak itam geudeh nangku, ceulak itam nyoe. Alèh nyan lé ipakèk ceulak itam bak brôk mata nyoe, kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakèk teuk shadow inoe nangku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukup lagak mata. Cukup lagak awak Arab. Nyan bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab nangku meugincu hana iboh, tapi cukup lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukup lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gèt putéh muka, teuk geujaroe itam, peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng tu ka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusok jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam dum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukup lagak. Maka watèe ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya, nyang suab, ieu ni inong lagak that. Meusti na limong idengku. Icukéh ngon. Oi, ya, dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Beutôi lé ureueng mai peurekosa yah idengku pané na. Jahiliyah na trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Hak ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keuh di yah geu mantong, nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan gu. Hana bak kayèe. Keu lagèe tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ninong saboh peuduek likot na, ui, ba teuingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Dudoe teuingat ho kuba. Bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureueng nyang teungoh ko pisang. Iya teubiet. Sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, tro binéh laôt ramé that ureueng. Wék-wék ngon honda siat. Inoe hon jak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, ya, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sebab awaknyan na sikula, ya, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak. Bak ini pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurekosa, na'udzubillah. Begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak nyoe. Cit nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto peurekosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto peurekosa ureueng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto peurekosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, yaitu meng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara. Gempa hana. Moto meugok-gok, ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuka geugrok uyueb, nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang keu dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh ceurita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut ceurita, sekitar 1 tahun yang silam, sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, hantam hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke suwom ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar deungon Toke Su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah keujadian saboh moto Teungku iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyan. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudeh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe ceurita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudeh sidroe aneuëk inong, aneuëk gadis, sidroe teuk ureuëng agam nyang kana peurumoh, teusut u luwa keudeh hana liweue, hana bajée. Aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Ah, kan sampai ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe keujadian. Nyoe bék lôn peugah pat gampông, teuk jika aét sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn teujaga haba nyoe, tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureuëng agam nyoe, ureuëng agam nyoe kana peurumoh geuh, peurumoh geuh nyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon, bak kaca pion, na tapi leumpre geuh nyan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob, meuninggai balée. Cukup aneh sinang nyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureuëng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinang nyoe, dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak ka lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumé cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumé cukéh lé aneuëk agam meusigoe teungku pulang minyak ba piasan malam. Hana iteumé mak. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe Abdullah, geujaga droe Aminah, geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyang kali lôn dua rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan dub su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak ujak umrah, leupie teuma nyan, keu dua boh musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukup leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watée musim leupie jahiliyah teungku icok ie minuman imanoe, ngak su'um tuboh. Ijép imanoe. Jadi rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neu-eu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, neu-eu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika asai na filem pasti ijép ie awak nyan. Watée ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan. Iboh lam glah teungku, glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyan babah ju ubeuet, nyan pruet raya bacut meunan. Ha kan? Nyang glah nyan uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neu-eu teuk awak nyan jieb ie sab. Sret, iléng geulang glah, nyan na meuseupeurempat binoe, BO ie. Watèe neuk jép ipupok glah, ting, cret ijép. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Gah na lé ijép kan? Untuk peusuum tuboh. Nyan awak nyan. Beda ngon ureueng Aceh jép. Di tanyoe ureueng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jerigen teuka jép. Jangankan ureueng taplek lam tangki Honda, Honda buhôi. Itanyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awak nyan hana BO sangat untuk peuhangat. Maka icok imanoe ngon wung. Nyang keujeuet ceuneuk awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, teucik icok minuman lam kaca sép. Iplè ateueh muka keunan. Ya, na teumpat jih ureueng keunong beudé, teuh dudoe sijuek aju teungku. Meunyoe trép nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè ateueh minuman ju, iplè aju ateueh. Ya, ngak seuuem tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awak nyan jijép imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an keuneuk manoe meugeujép that. Bèk an geujép meugeucukèe. Ya, cukup akhir. Tinggai lam kawan ureueng sulet, jahiliyah cukup brat sulet. Tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureueng mabök, han mabök. Ya, ni. Maka kan na ureueng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureueng lawét nyoe, Teungku, umat, Teungku, peungaroh lingkungan brat that-that, Teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukup mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithèe ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithèe Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe Teungku, tabloe tanoh Samalanga bèk u dayah, di sampéng-sampéng dayah taduek ju inan mandum malém deh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Kan meunyoe dub nan ureueng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureueng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga, itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih mu, geutu'oh lé ureueng, "Peue leumo Samalanga, peue meuimu, meuyatan di meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureueng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureueng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureueng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cien contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droen. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen Teungku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira Teungku. Meunyoe meukeumad bak beuncit tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu, bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan dub masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka kli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, "Pakon masen that lé?" Itu eungkôt surée, "Peungaroh lingkungan, Bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ié masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoelah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Deungon. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèe na ureueng meuyak patéh, na ureueng meuyak patéh nyan mantong le lakai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirémlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kan saban lagèe udép tanyoe. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah, umumnya ngon peugawée geupeukawen, walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neu peugawée ngon peugawée meukawen. Ya, menurut nyan, menurut pancingan meunan na padahai. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru, dokto ngon dokto meukawen, dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geubagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geujih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, mana pun neutre, kan bah teteh, mana pun teteh, lôn kalau kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagée nyoe, hi, ku kan lôn kujak dakwah u Jawa ngu. U Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watée. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakée awak nyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watée. Sampai watée telepon lé ureuëng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na leumah. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah. Alheuh nyan di Depok na lôn dakwah. Alheuh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor. Alheuh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor. Di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang dijangka keunan. Nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watée tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watée macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pempoi. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureuëng lagée nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that numpang that namon." Geutunyok lé ureuëng, tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah. Mungken taplueng lam geudong gob numpang keuncing seumeuntara. Hana teumpat piôh. Nyang keu inan risiko di Jawa, alheuh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn, hana teuho treun ié, keu jeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe teuh, hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi ka nyang lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Ikat nyan ka geupeugah balée, lôn tuan lhée payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit pih salah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat honda nyang sadub-sadub itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Eh? Ha, nyambung. Ah, meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Eh, nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci na tanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kan tahina, kan tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuh neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hata ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah cuntoh, paé tadong pih babak thot. Man peudium bék tapinah meunoe ngat tam tadeuem tadi, kadang mumang-mumang tu. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh inan bak DP. Peue kheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumike siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, kan? Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureueng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak, peue bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé, neuéh keudeh bèk neujaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh. Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh-rumoh tinggai, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk, meulintée kée lagoe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagée nyan lagak ibang, uma, nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah ipeudeh. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak meuneuk eu sulong, kata tiap malam baik dong sulong. Nyan ka hana pre malam dum nan tu, meunyoe ku pre meupadum malam. Oh, lagak lo. Hai pajan cit aneuk embong droe tadi kagak. Kamoe teungku nyang keu keuseumpatan. Hai meunyoe bak agama bah beumbong ni tadi. Cit gak. Sebab meunoe peue Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabirin sadaqatun." Teukabô di ateueh teukabô seudeukah. Hai kamoe hai seudeukah laén, seudeukah nyan dah. Beulagée nyan. Nyoe kan. Teungoh muda, pulan tetro meulasah tak geudawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi bai. Ipike tu pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh keuneuk jak u meulasah, nyang ka trok u meulasah geudawa. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa geudawa. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue dah jampu masalah. Ya. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, han meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sangat. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe hana jibuka. Payah teubiet rot jeundela teuga. Hana jibuka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet nyang meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob 1 juta 700. Siôn. 1 juta 700. Itu nyang hana meucéh ambal tabloe plastik itam 1700 simeter. 6 meter tabloe leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap. Keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyan pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugah?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih beuh tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan, pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôb aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wan geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Aléh keupeue geu keunoe malée gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurawi adang, peulom aneuk teuramé adang, mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet lainong siblah rat mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rawi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée, blah geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Dub na ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, inan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe mughrib peugah mughrib, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sebab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai mughrib peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulée mughrib. Meunyoe mughrib, peugah mughrib. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée mughrib, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureuëng watée geutakbir, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké dah. Nyan idam ke. Nyan na ureuëng takbir lagée nyan. Tajam that-that. Dan na ureuëng modal takbir, treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih kok treb. Na saboh macam ureuëng takbir watée geudang geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam renang. Salli, Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng takbir aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng top daboh. Nak nyoe, nyoe nyang na mayang na peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geutakbir lagée ureuëng tulak moto seudekoh. Meunoe, geubeuet jaroe, dada, geutulak keu Allahu Akbar, dari u likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watée lagée ureuëng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watée Allahu Akbar, u miyueb that-that geupeuduek. Watée geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom. Allahu Akbar, peurumoh sampai Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau buet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa laén keuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ni, meutoe lakoe nyoe baik goe. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan geulumbang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Lôn, ya Pak, lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Ya, ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, di gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Itanyoe 12 thon, 12 droe. Extra Joss. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah anjeuk. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, Bang. Kadang lôn le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, teuma droeneuh selera teugagat sapeue. Watèe lôn peugah masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Geugusuk lé lakoe bak ulèe sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radhin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagèe nyan meunjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah gèt saleh dalam keadaan begitu parah donya watèe nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang gèt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang gèt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua gèt, geupeulahé manusia nyang paleng gèt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagèe nyan cit. Nabi Muhammad nyoe gèt, karena gèt nyan gèt, maka meureumpok ngon ureueng inong gèt. Soe ureueng inong gèt? Siti Khadijah, meureumpok ngon Khadijah. Watèe geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup gèt lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya, geukirém lakoe nyang gèt lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugèt lé Allah. Meunyoe tanyoe gèt, tamita peurumoh nyang gèt, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang gèt lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita dalam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugèt lé Allah lagèe nyan. Meunyoe gèt meureumpok ngon gèt, lahé gèt. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok. Han mungken lahé aneuk kaméng. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.